RSS Klembang Komol Singh Rong Piahin Pen EM Lun Sing Teron Aphan BJP tiket pipon nang nipu kacuning report. Thiri tiron piningkan pharo isira thongkep an pleng et lo sita me kerab long dun dipin lang. Pini Daitor Alams Along Pradhan Mantri Garib Kalyan ANNA Yojana Asang Akijoy Pen Kiron Pot. Inglong kiri berta pen niri sami rup talin tiran pi non arju itha bertang ton pen. RSS Klembang Komol Singh Rong Piahin Pen Kiwang GMAC election ahut kidobom Mahamaya constituency IMAC EM Lung Sing Teron Aphan BJP at tiket kapa PPD Jiaphan pura Karbiang Long Autonomous Council ACEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dorsing Ronghang Lapen Karbiang Long District RSS Chief Harsing Teron Atumaphan Kachuningri Alang likupia ning kiduk kidulo ni kachiru charna pensi EM Lunsing Teron Aphan tiket pipon nang nilupusi kachuningri padapot nang set anpin lo. Nang lihem BJP mi tinggi tahap pusi nili panang ibu patai nili terak dulu tasi ini gila sih nili bisa baca kau karena nili kau soti kali rot ke nili pada patai nili di puber gimana ya besar kesetan dari ini bekerja nili pada ibu ini ciru nak kalau lasi ini har sing dah halar ni kejon iri lo lalu sing dah orang nurun ke nona phone ke BJP adike ibide se ke ni ngoyo me ni genon ke sumar kali nili genon ke sumar la thero lo nili bhanang ipu ber ke chokche alang li tiket ke haut ke patai nili empinan su ke bang sida me nili alang lo domte nang le BJP meeting bithalu sini banai pu tan BJP meeting ko sono ke bipone deke RS munit soyong sibo samilang su khundo haram rik phumu teni bharang patedang nang ni gila ni bharang patedang ni ke lalu sing tiron pinit tangka mahadu pura lage munit phalang remang ni lasi nililam helan melo Pilthe thak munit akai ningkan ke ong atum ke jumpik an pen ke arta ke ong abang kubang phiat non amat inut bang hini si thek long chot lang lason si pini ni phai trainer cap arni dor bagori constituency ang kang pi basa terang piarong amikar hemari terang achor there teron pi alang li arta ningkan pharoi sira thong cap an lo pusi alang li sopo akleng sarso terang pen than pachini dun there teron pi alang li chor kachiwai ke ningkan trok cap an lo pusta birta rup dun Thiri tiron pi alang linon puta government pen thang nat akerapta longdun dilang puta birta longdun mate asopo akleng pen phirang ke atumaphan than pachini dun ASDC Congress ahutta thang nat akerapta longdun dipin lang lapen non khiki bom BJP asorkar atumta kerap chithik long lipin lang puta than pon lasi hemso tangka sitame nilike government a hempen ke chodeng dun long lilang pusi there teron pipen pherang ke along nang chithan dun alang li amekta we anota ing thong pik anlo Baroy barso kachikti ji anta munit siri pon nang kok anlo puta nang thandun lapen non ke ningkreng tanang le bomlo lasi pekar ong pi asonte pusi asopo akleng pen pherang ke athengno pachini dun lasi local MSC Forest Development Board Chairman Richard Tok biaphan chuningri padopon puta pachini dun lasi hemso sitame nang rabvek tha puta chuningri padekrim lo puta pherang ke athengno than pachini dun Rongjang Phongpen Robinson Timung Inglong Kiri Aberta India ang tangpi Narendra Modi akijoy pensi sangron pon bomro lason si pini prini phai
Kriner Kep Arni Dwarbaguri MSC constituency ang tangpi Daithor Lems Alongta Pini Pradhan Mantri Garib Kalyan ANNA Yojana Pus Scheme Deng Pon Sirat Atumapan Akijoy Pen Sangkeron Pon Bangso Sangkeron Pon along Tangpu Pon Laki Local MSC Forest Development Board Chairman Akihay Richard Tok BPNC Ingtu Pon Lapen Ki Bangso Sangkeron along Daithor Alem Secretary Prodip Kiling Pensi Cepem Pupon Pen labang so ajay meg along kachitong dun laki Local MSC Forest Development Board Chairman Richard Tok bi aluhisar puaman pen Chitong dun Daithor Ward Commissioner Sikari Terang Daithor ME School Teacher Zamindar Terang pen ki SGB Khorsing Hansi atum chitong dun Daithor Alem Sarkar pen nang kapin khat ateng ki nilitum kai kita sang akijoy pen ronpon verji puta Lems Chairman Projen rong pipen thanpon Idisinar Choklo Jongwangta Ronpon Bomji Puta Perangke Aphan Than Pachinipon Karpen Ateng Pen Sinilitum Sang Ronpon Bomji Inut Pen Lin Popo Anke Puta Ningje Pon Pen Ki Local MSC Aphanta Rat Atum Pen Churopon Athema Nili Kedam Tanga Ningkan Anta Akijoy Pensi Sang Long Pon Bob Lang Puta Rat Atum Pen Ningje Pon Rongjang Thong Pen Rubison Timung Inglong Kiri Aberta Tangte pini berta ke pansi kangton pon iglo domi thak me kurwang thu